Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋmaalu, Honorable Umar Boni Dabo, Ala ye fanoo ɲiimaa ke kayira la, Ala maŋ tiliɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deemaa la, Ala maŋ n na duwaalu bee jaabi la. M be muruŋ na ɲiŋ Adama Barrow la ɲiŋ red carpet le to, Mister Red Carpet, aniŋ a la ka a fo ko itolu le kodoo taa ka a dii area council la puru i la officeolu loo, so wolu maŋ ɲaŋ na wo yele la, i maŋ a invite. I ye a loŋ, puru ka Adama Barrow invite officieloo la, a ɲanta ke la le. Ali ka i lamoyi baake n na kumoo la de. A ɲanta ke la le. A maŋ ke ko a maŋ ɲaŋ na ka ke de. Adama mu bankoo la peresidaŋo le ti. I ye suuɲaaroo ke wo, a ye tapaleeyaa ke wo, a keta, a siita ɲaa wo ɲaa ɲaama jee, ate le mu bankoo la peresidaŋo ti bii. I taata daa wo daa, niŋ i ko Gambian president, i be a fo la Adama Barrow. A ɲanta invite la le. Bari muŋ na moolu jututa Adama la? Muŋ na Adama Barrow banku diŋolu ka ɲina a la? Muŋ na Adama Barrow la political party diŋolu faŋo jututa a la? Fo i ka a soosoo, i ka a tandi ko tooɲaa, tooɲaa, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, Adama le be bankoo tiɲaa kaŋ. Muŋ na banku central government be jakasiriŋ, i be confuseriŋ? Muŋ na bankoo diŋolu la naafuloo be tiɲaa kaŋ? Muŋ na Adama ka moo kuruŋolu taa mansakundaa kono? Muŋ na a ka moo falalaalu taa mansakundaa kono? Adama le faŋo ye a tinna moolu jututa a la. Adama Barrow ka too bee ke jaŋ ne, too. A buka UDP la moo invite miŋ ye a loŋ ko authority le mu, miŋ ye a loŋ ko ɲaatonkoo le mu institutiono to. Adama ka wuli jaŋ ne ka taa too la. Adama ka politicianolu minnu ye a loŋ ko i be loo la platformo to, i be moolu mislead la, i be kumoo fo la moolu ye miŋ te keriŋ. Adama Barrow la platformo to, wolu le ka diyaamu jee. Ministersolu minnu ka diyaamu a la platformo to, minnu ka moolu mislead, wolu le ka diyaamu Adama la platformo to. Minnu be kumoo fo la moolu ye miŋ maŋ soto. Adama Barrow faŋo ye mislead kuma jamaa le fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Adama ye promise jamaa le dii ɲiŋ bankoo kaŋ, a buka a ke. Niŋ Adama ye promiseo dii ɲinaŋ, next year niŋ a naata a buka seyi wo kumakaŋo kaŋ. Adama taata le fo banku diŋolu jututa a la. Adama taata le fo bankoo diŋolu maŋ a trust. Adama taata le fo landoo kuntuta a niŋ banku diŋolu teema. Because Adama faŋo le ye wo saabu, anduŋ Adama Barrow faŋo le ka wo tiliŋ banku diŋolu la, aniŋ a la mansakundaa. Ɲiŋ ne ye a tinna, Adama Barrow taata a ye sondomo kiiliyaa dundi a niŋ UDP teema. Feŋ wo feŋ UDP, feŋ wo feŋ UDP. Anduŋ wo mu political party le ti miŋ ye a loŋ ko is the biggest political party in this country. Miŋ ye a loŋ ko a la moolu be moo fahaamuriŋo dammaa le ti. I ka itolu dammaa le finger point. Ka i bulukondiŋo coodi i la, ko i be tiɲaaroo la, i be ɲiŋ ne la bankoo kaŋ. Kuu wo kuu keta ko UDP. A taata fo labaŋo la Adama Barrow, UDP-nkoolu a buka lafi ka a je ɲaa la. Niŋ i ko i be UDP, a ye i bayi mansakundaa kono. Ite buka sutiyaa wolu la, i buka lafi i ye sutiyaa i la. Niŋ i be i la mansakundaa kono, i lafita i ye i bee bayi jee. Anduŋ i ye i bee bayi jee le fanaŋ. A taata fo labaŋo la, i ka mitiŋolu miŋ bee ke, i buka lafi ka UDP-nkoo je ɲaa la. UDP sabatee siita. Adama Barrow ye taa mitiŋo la KMC, a ka a fo UDP député le maŋ taa a la mitiŋ dulaa. Adama niŋ UDP-nkoo le be ɲoo ɲaama, i ye a loŋ ne. Adama ka sii le a ye i miira, allegation taa a ye a laa UDP kaŋ. A la political party bee be wo le ɲaama. A la supportersolu be wo le ɲaama. A la diyaamulaalu be wo le ɲaama. Ntolu bee ŋa n na siikuwo jaŋ, Adama le ye a dundi, ate le ye a sembentuyaa. Naafuloo be kasaara la, moo wo moo maŋ maabo ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo la naafuloo be tiɲaa la. Auditolu ko naafuloo be tiɲaa kaŋ ne ɲiŋ bankoo kaŋ, bankoo la naamoo bee be tiɲaa la. Ɲaa be a la moo faalaalu niŋ buuteerilaalu le be mansakundaa kono. Ɲaa be Sidi Njaay niŋ Fabakary Tombong Jatta, Adama ye i taa mansakundaa kono. A ka ɲaa wali. Wo te ke la noo mansa kendoo ti. Moo te wo mansa horoma la noo. Because moo horomantaŋolu, a ye wolu le taa mansakundaa kono. Moo buuteelaalu, a ye wolu le taa mansakundaa kono. Moo faalaalu, a ye wolu le taa mansakundaa kono. N na naafuloo be tiɲaa la wo kaŋ. A be niŋ ɲaawalloo. Ali ko wo moolu ɲanta wo horoma la le. A be koleyaa la le. Anduŋ ate faŋ ka naa muruŋ ka moolu ɲaawali ka kuma baa fo moolu ye. Wo political party miŋ i ka a coodi, wo UDP, wolu le ye Adama Barrow mansayandi, wolu le ye palaasoo dii a la, wolu le ye horomoo niŋ buuɲaa dii, wolu le ye buuɲaa palaasoo dii a la. Bii a ye wolu le koŋ, fo a buka lafi ka a je ɲaa la. So n ɲanta hakiloo tu la baake le, Adama Barrow le ye ɲiŋ siyaa faŋo la. Feŋ wo feŋ bii m be temboo miŋ to, Adama fele a dooyaata bankoo kaŋ. I ye Adama Barrow kuwo hani a fo dindiŋo ye, i ka i koo le dii i la. Niŋ Adama la dondikoo be i bala, i be fiiroo la, i la feŋo buka saŋ. Musoo le ka a fo i ye le, taa ɲiŋ dondikoo bondi, niŋ i lafita ŋa i la feŋo saŋ. Wo le be keriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ Adama la feŋo dunta ɲiŋ marisee kono, musoo le ka i la feŋo fili i bulu le. Fo ali maŋ wo loŋ? Baluwo be koleyaariŋ, feŋo bee be koleyaariŋ, a be laariŋ banku diŋo bee le kaŋ. Konnanteyaa niŋ haasidiyaa le ye a tinna ali be Adama support kaŋ tilimbaliyaa kaŋ. Bari miŋ be bankoo kaŋ, feŋ maŋ banku diŋ maabo. Feŋ maŋ maabo banku diŋ na jee. Ali lafita Adama ye horomoo niŋ buuɲaa ŋa a dii a la. Adama maŋ wo dii banku diŋolu la. Banku diŋolu la horomoo niŋ buuɲaa ɲanta kumaasi la daameŋ, i ye a loŋ ne. I ye minnu muta, i ye i bee victimize. I ye minnu buutee, i ye i faa. I ye naa muruŋ minnu ye i buutee, i ye i faa, wolu ɲaa be wolu la koteke, i ye semboo dii wolu la koteke, wolu be marariŋ na koteke. I ko ŋa horomoo niŋ buuɲaa dii Adama la. Adama ye horomoo niŋ buuɲaa, Adama ye ntolu bali horomoo niŋ buuɲaa la. Ali ye jiibee doroŋ banku diŋolu, duka hani m maŋ ɲoo batandi diyaamu jamaa la. Ŋa muruŋ KMC niŋ BCC. N ko, m be a seŋ kaŋ ne, moo wo moo be n na kumoo soosoo la, i be a bayi la. I be i faŋo defend la. Kana a fo doroŋ, haa, honorable ye miŋ fo, n te tooɲaa ti. Haa, honorable ye miŋ fo. Kana wo fo de. Walla i ye a fo n ye, haa, i be wuli la puru ka n neŋ ŋa kamfaa, provocation le mu. I ye a loŋ nendiroo in any conversation, any push and pull, any dispute. Ali dispute moyi daa wo daa, any dispute. In short, miŋ ka tara among that dispute kono, it's a provocation word so that the opponent can anger against you. I si a je a ka kamaari ka kamfaa le. Niŋ a kamfaata doroŋ i si a je a fanaŋ be kuma baa le fo la. Ite sawoo ye loo, because i ye a kamfandi le. Nendiroo be wo le ɲaama, ɲoo kamfandoo le mu. Nte be ka kamfaa nendiroo la. N buka interest a la faŋ. Aduŋ nte be ka moo la kumakaŋo jaabi de. Bari nte ŋa miŋ loŋ n be wo fo la le. Yoo, moo wo moo be n na kumakaŋo condemn la, i bi naa kuma le samba la naŋ ŋa n lamoyi, i fanaŋ taa la, ŋa debate ke. I si a je ŋa debate ke. Bari ka a fo, i maŋ tooɲaa fo, i ye i deyi. Hani wo nte de. Niŋ n maŋ tooɲaa fo, miŋ ne mu tooɲaa ti, naa wo fo n ye baŋ ŋa n lamoyi i la. I si a je bankoo diŋolu se londoo soto i la kumoo kono, because i si a je i ye n na kumoo faniyandi le. Bari niŋ ali ye feŋ wo feŋ fo, niŋ tooɲaa le, nte be a tooɲandi la, aduŋ n be ali la kumoo faniyandi la noo le. Ŋa a miira ŋa Adama la kumoo support le, a ye miŋ fo ko a ɲanta invite la le. Yes, a ɲanta invite la le. Bari miŋ na a buka invite, ŋa naata wo fanaŋ samba naŋ ne. Adama ɲanta invite la le, ɲaatonkoo le mu. Bari miŋ na moolu buka, Bensouda maŋ a invite a la opening, aniŋ miŋ na moolu jututa a la, moolu buka a invite i la opening. Ŋa ɲiŋ bee samba naŋ ne, daliiloo miŋ ye a tinna ŋa a samba naŋ, ŋa wo bee fo de. Yoo, niŋ i be nte fanaŋ na kumoo bayi la, i be daliiloolu samba la naŋ. N lafita ali ye wo le loŋ. Assalamu alaikum. Bankoo bee le be bataariŋ. Moo te ɲiŋ bankuŋ kaŋ miŋ maŋ ɲiŋ bataa taki. Bankoo bee le niyo be toorariŋ. Moolu minnu faŋo be Adama kaŋ, minnu ye a loŋ ko i be Adama support kaŋ, i maŋ a kuŋ niŋ a feɲe loŋ. Saayiŋ wolu bee ye i je le, wolu bee bota Adama Barrow noo kaŋ ne. Moo te moo lafindi la noo Adama la. Adama lafita miŋ na wo le mu, a be ɲinnu humiliate la KMC niŋ BCC ɲaaji le, pour a se jee kartee win noo ɲaameŋ. Bari Adama Barrow te ɲiŋ dulaa win na noo. Tapaleyaa te kartee sii la Adama la saaɲiŋ. N be temboo miŋ to Gambia kono, tapaleyaa te a sii la Adama la. Because feŋ wo feŋ be keriŋ bankuŋ kaŋ, bankudiŋolu ɲaa be a bee la le. Feŋ ne te keriŋ n ɲaa te miŋ na. Bensouda fele, a bota saayiŋ na saayiŋ. A bi naa paakoo taa la, a be ministry deemoo ke la jee. A be paakoo laa la Serekunda fondinkeelu ye. I ye a miira jamaa le be wo niŋ Adama Barrow laa la. Ite ka biliyoŋolu taa moolu la dulaa to, i buka feŋ ke jee. Moo ka miliyoŋo taa dulaa to, a ka feŋ ke jee. Niŋ ite ka biliyoŋo taa moolu la dulaa to, moo ka wiliwiliolu le taa a la dulaa to, bari a ka feŋ ke noo jee, ite buka feŋ ke noo jee. Anduŋ ite ka miŋ taa, wo le siyaata wo taa ti. Fo i ye a miira youthsolu mu tooleelu ti. I ye a miira Serekundankoolu maŋ a loŋ i ka miŋ ke. Wolu le bi taa kartee fayi la Adama Barrow ye. So Adama be ɲiŋ ne kuwo to, pour moolu si a fo ko, i ye a loŋ ɲinnu miŋ bee be loo kaŋ KMC, mansakundaa la baakee kaŋ, bari i te succeed la, wo maŋ ke tooɲaa ti, wo te ke la noo fanaŋ. Bensouda ka baŋ naamu joolaa la kodoo le seendi la KMC-nkoolu. Rohey Malick Lowe be naamu joolaa la kodoo le dii ke la Banjulunkoolu. I ka miŋ joo a ka wo le seendi i la. I ka miŋ joo a be wo le dookuu kaŋ. A ye maakoyiroo miŋ ke musoolu la Banjul, a nene maŋ soto. A ye maakoyiroo miŋ ke Banjul, a ye miŋ ke Banjul, moo nene maŋ a ke jee. Dukare, i ye sabari, Adama Barrow, ali i sabari. Moolu la kodoo le be ali bulu, ali taa dookuwo ke moolu la bankoo kaŋ. Kana moolu la dookuwo ke i taa ti. Dookuwo wo dookuu i ye a ke i taa ti. Ite ka moolu la dookuwo, i ka lafi ka a ke i taa ti. Kiliŋ. Fulanjaŋo, ite maŋ tara dookuu ke kaŋ. I ye promisoo miŋ bee dii, feŋ te jee i be miŋ ke kaŋ. I ko Birikamankoolu ye ko, haa, m be ali la lopitaanoo loo, ali m be ali la marasee loo la le, 2021 janniŋ December. Wo 2021 faata fo m be 2022 le kono. I ko i be wifi ke la jee, i maŋ a ke jaŋ. I ko i be lopitaanoo loo la, i maŋ a loo. I ko i be jaameŋ 16 loo la saŋ wo saŋ, i maŋ a loo. I ye a loŋ NPP-nkoolu, nte ŋa a miira fo, ali buka lafi ka ɲiŋ tooɲaa le fo baŋ, m maŋ a loŋ. Ali ɲaa be ɲiŋ bee la le, Adama be ɲiŋ bee fo kaŋ. Ali ye a loŋ ko Adama le ye ɲiŋ bee fo. Feŋ te jee a ye miŋ ke, bari ali ka ali daa kari ɲiŋ bee. Atolu ye a miira ko faniyaa, ka a ke tu kooma, ka naa ka tooɲaa ke faniyaa ti, atolu maarii ye a miira wo be work la le. Ɲiŋ miŋ bee be fo kaŋ, a maŋ fo moo kooma Gambia jaŋ. M bee le ɲiŋ kalamuta. Bari NPP-nkoolu moyi la ɲiŋ fo la. I te a moyi la i be ɲiŋ seŋ kaŋ na. Naafuloo miŋ be tiiɲaa kaŋ mansakunda, i te a moyi la i be a seŋ kaŋ na. Moolu minnu ye tiiɲaaroo ke, murundi mansakunda, ali te a moyi la i be a fo la. Bari ali be loo la, ali be a fo la UDP-nkoolu be teŋ ne, UDP be teŋ ne, UDP ye miŋ ne ke? UDP maŋ feŋ ke ɲiŋ bankuŋ kaŋ. UDP maŋ moo mara ɲiŋ bankuŋ kaŋ. UDP, moo be ke la naamoo dulaa dii UDP la. Adama la naamoo ka dii ate le la, ate le be bankoo tiiɲaa kaŋ. Ali sabari. Moo kana kartee dii Adama Barrow la chairmanoolu la jaŋ, moo kana kartee dii a la kansuloolu la. I be ɲiŋ miŋ bee la, i be wo le kuwo to. Haa. Adama Barrow la supportilaalu, ali maluta le. Ali jomoluta. Ali loota kaŋ, ali maŋ taaraŋ dulaa soto. Ali buka duŋ noo, ali buka funti noo. Bankoo kaŋ, ali deteta jee le. Ali deteta Adama la mansakundaa kono. Ali deteta Adama la politikoo kono. Ali buka feŋ fo noo moo ye. Adama la supporter sondaa la mansakundaa be wo le ɲaama. Miŋ ne mu mansakundaa dookuulaa, i te je la kafoo kono kacaa la. Moolu ye i kondi, i maŋ lafi i la. Because i be na bankoo tiiɲaa kaŋ ne. Adama la supportilaalu be looriŋ faniyaa le kaŋ, moolu maŋ interest le, i buka i lamoyi la. I buka duŋ moo kaŋ miŋ te NPP. NPP-nkoolu dammaa le ka duŋ ɲoo kaŋ ka diyaamu ɲoo ye. Politikoo be ɲaameŋ, i ye a loŋ ne. Ka taa moo yaa ka a convince miŋ te i la party to ka diyaamu a ye pour a ye naa i la party to. Bari NPP-nkoolu buka wo ke noo. Wo le ne party be boyi kaŋ ne, every day a ka boyi le. Every day meera boo le ka bo jee. Niŋ i ye kodoo dii itolu le ka taa duŋ ɲoo le kaŋ. I maluta le. Ali maŋ a loŋ ali be miŋ fo la. Ali buka Adama defend noo. Adama faŋo ka Adama condemn, ka Adama la supportersolu condemn, ka mansakundaa condemn. Niŋ miŋ lafita wo tariyaariŋo faŋo la, i ye a loŋ ne i be miŋ ke la. I be Fabakary niŋ Sidi Njie le samba la naŋ as an example. I ye i londi. Miŋ ye ɲiŋ sii mansakundaa kono. Woto Adama Barrow ye lapse soto baake le. Adama lafita feŋo bee la hadamadiŋyaa ɲantoo to. Because muŋ ne mu, moo miŋ ye a loŋ ko i mu mansa le ti, you are intelligent. I ye bankoo taa moolu bulu, i niŋ i ye revolution o ke. Fo maarii loota, i ke maa win, ali ye quartier tapaleyaa le. I balanta fo i ye soojaroolu janjandi saatee kono. Moolu be bori la i be see la i la koridaalu kono. Moolu be bori la i be taa wuluu bankoolu kaŋ. Moolu be faa la siloo kaŋ. Wo moolu ye naa wolu taa mansakundaa koto ka i marandi bankoo la. I ye ke bankoo la président sabanjaŋo niŋ naaninjaŋo ti. Adama Barrow le ye wo ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Saayiŋ ɲiŋ NPP-nkoolu, atelu ye wo je ɲaadii le? Aniŋ mansakundaa. Ɲiŋ dammaa dammaa ye Adama disqualified le. Ɲiŋ dammaa dammaa ye a tinna Adama moolu ye koo dii a la. Ɲiŋ dammaa ye a tinna NPP-nkoolu te diyaamu la noo. Ɲiŋ dammaa ye a tinna mansakundaa kasaarata. Ɲiŋ ye a tinna banku duniyaa moolu ye koo dii Gambia mansakundaa la. Ɲiŋ dammaa ka ɲanta le. Saayiŋ n ka naa moolu to minnu ye a loŋ ko i ye i londi Janneh Commission o ɲaatiliŋo la. N ka naa moolu to minnu ye a loŋ ko i ye i londi TRRC ɲaatiliŋo la. I bee be mansakundaa le kono, i be i joo kaŋ naamoo la. Fo wo le ɲanta ka ke baŋ, NPP-nkoolu? Moo te Adama faasaa la noo Gambia diŋolu la. Gambia diŋolu boroo baata Adama Barrow la le. Gambia diŋolu ye Adama Barrow ɲandaa faŋo le to. I naata see koteke, i loota kooma i ye ɲuŋ a la. Adama naata bo i koto, a ka bankoo taa ka a ɲori i kaŋ. Adama be diyaamu la, a be kumoolu fo la. A be sapu kumoolu fo la. A be a buloo wulindi la. Adama taa nte mansakundaa ti. Ŋa Adama taa dookuwo la, n ka a karafa joo. Adama la butuutoo ɲiŋ ne be ka duŋ mansakundaa. Mansakundaa, wo le mu banku diŋolu ti. Wolu le la butuutoo ka duŋ mansakundaa. N ka Adama karafa joo. Adama be ka naamu joo jaŋ. Niŋ ali ye Adama la dulaalu jiibee, niŋ ali ye korosiroo ke. Niŋ Adama Barrow bota jaŋ, ali be a moyi la ko a be ka naamoo joo. Because mansa niŋ a be siiriŋ, ŋa wo loŋ moo fiŋ mansakundaa dammaa le ti. Mansa be siiriŋ, a la koridaa, a la businessoo, a diŋolu, a barindiŋolu, a la family, mansakundaa ka a koo dii wolu le la, moo buka ɲiŋ ka taa je kandiroo la. Moo le faŋo buka ɲiŋ ka taa kee ɲininkaa. Niŋ i bota jee le ka naa i joorindaa la. Wo ye Afrika bee le beŋ. Wo nte Adama Barrow dammaa ti de. Wo ye Afrika faŋo bee le beŋ. Wo la niŋ i ye mansakundaa bondi, i ka a moyi ka a fo mansakundaa, mansakee la ɲiŋ dulaa kaari buka joo, ɲiŋ dulaa kaari, ɲiŋ dulaa kaari buka joo. So ntolu ka n na naamoo le joo, n ka Adama Barrow joo, n lafita a ye deliver. We offer Adama Barrow the service. The service we offer to Adama Barrow, Adama must deliver. He must answer to the people. He must do to an expectation. Bari muŋ, no. A suulata feŋ ne la, anduŋ a ye wo soto le. A ye miŋ soto, a ɲanta a la responsibility taa la le. Wo responsibility, Adama balanta wo le la. A ka naa miŋ samba, aniŋ responsibility miŋ a ɲanta a taa la mansa silaŋ kaŋ, different le. A la ethics of the job, a be miŋ ke kaŋ a la silaŋo kaŋ, aniŋ office la office maŋ kiliŋ, aniŋ office la ethics maŋ kiliŋ. Office la ethics la taarambuloo niŋ constitution ɲanta taa la ɲoo la, bankoo la luwaa. Bari Adama be office samba kaŋ ethics miŋ na, wo mu Adama dammaa miiroo le ti. Wo le Adama Barrow maŋ maraloo ke noo. Moo wo moo ye Adama Barrow maakoyi ka sii ɲiŋ silaŋ kaŋ, a bee maluta le. Moo wo moo ye Adama Barrow maakoyi ka sii ɲiŋ silaŋ kaŋ, a bee ye a regret le. Minnu ye a loŋ ko i ka i miira sooma la ko falindiroo niŋ a keta, ntolu miŋ be mansakundaa kono, m be problemoo soto la le. Because Adama la mansakundaa tiɲaata le. Lamin, kaŋ na forumoo kono, moo doo le n na audio clip. A ye a safee jee ko, Honorable, Adama Barrow be miŋ fo la, wo le mu tooɲaa ti. Yes, Adama be miŋ fo la, i ko wo le mu tooɲaa ti. A justify baŋ? I ye a loŋ, ka naa kumoo fo. Komi Adama Barrow ko, mansakundaa le 94% ke ka ɲiŋ building loo. Nte ŋa a soosoo le. Biriŋ ŋa a soosoo, ŋa evidence le samba naŋ. N ko, Adama Barrow ye miŋ fo, wo maŋ tara ke kaŋ. Adama Barrow kiliŋ, contribution miŋ ɲanta ke la Area Council to, mansakundaa buka a dii la. Wo le mu 25%. Fula, Adama Barrow niŋ i ko mansakundaa le ye ɲiŋ building loo, i ye ɲiŋ biloo samba député buŋo to muŋ tuma la, fo député sonta a la ka a endorse? Fo ka ɲiŋ millionolu bondi, 31 millionolu bondi, ka a dii Area Council, 31 million, walla $550,000. Kaatuŋ, Sankara ye a fo le ɲaama, a bee le confuse ta. Nte maŋ a loŋ a be looriŋ miŋ kaŋ wo ɲiŋ dulaa. 31 million bi jee le, 550,000 US dollars bi jee. A ko a ye ɲiŋ ne dii Area Council la. Saayiŋ ɲiŋ wo bota bankoo la rankeesoo kono, a endorse muŋ tuma le? Biriŋ nte be Adama la kumoo bayi la, ŋa a bayitandi. N ko World Bank le ye ɲiŋ samba naŋ. Biriŋ i be naa samba la Yaya Jammeh waatoo le ɲiŋ contractoo naata. Adama Barrow maŋ ɲiŋ contractoo naa waatoo kalamuta. Adama Barrow maŋ ɲiŋ contractoo dii waatoo kalamuta. Ntolu ŋa signature dammaa le ke niŋ contract maanoo. Bari komi contractoo diita World Bank la aniŋ GAMWORKS la aniŋ ɲiŋ, Adama maŋ ɲiŋ bee kalamuta. Biriŋ Adama siita silaŋ kaŋ, ntolu ŋa signature ke niŋ contract maanoo. Ŋa Adama la kumoo bayitandi. Woto niŋ moo miŋ be n na kumoo soosoo la, i ko ŋa miŋ fo n to Adama taa le mu tooɲaa ti. Niŋ a ye Adama la kumoo samba naŋ baŋ, i ye a justify, a defend baŋ? I ye a loŋ, ka naa ɲoo soosoo n daŋ ko doroŋ. Ŋa a je Lamin kaŋ na forumoo kono, a maarii ye a click. I ye a loŋ, nte buka audio jaabi. Because nte ŋa a loŋ ne n ka miŋ fo, nte be miŋ fo la n ka loo kuwo ye le. N buka audio jaabi, bari n lafita miŋ tandi la a maarii la jaŋ. Niŋ i be moo la kumakaŋo bayi la, i be a soosoo la. I be kumoo le samba la naŋ, moolu be i lamoyi la ite la kumoo la, i ye i lamoyi ate la kumoo la, saayiŋ i ye compare. Bari n be n faŋo sembentuyaa la daamiŋ koteke. Autonomy institution be mansakundaa le koto. Minnu na mansa be a fo la ate ye ɲiŋ ke autonomy institution la center to, wo autonomy institution ye a deny. I ko hani wo maŋ soto. Minnu na wo be ke la. Saayiŋ i fanaŋ ye jee jiibee i faŋo fee. Bari niŋ i ko Adama ye miŋ fo lemu tooɲaa ti, saayiŋ naa tandi n na ko, Adama la kumoo ite be wo londi la ɲaadii i ye a tooɲaandi, i be wo le fo la n ɲe. Kana daŋ ɲiŋ to doroŋ, Adama Barrow ye miŋ fo lemu tooɲaa ti. Hani, hani kana wo ke. Naa samba naŋ baŋ, niŋ nte ŋa a condemn m be naa, m be diyaamu la le. Bari Adama ye miŋ fo lemu tooɲaa ti, i ye a daŋ wo to. I ye a loŋ, Adama Barrow la support laalu, ali maluta le. National Youth Week le be keriŋ. Ɲiŋ National Youth Week, bii, ɲiŋ ne be a ke la Banjul le. Kuruŋ ne i ye a daayele. Ali ye Adama Barrow je le, niŋ ali ye a jiibee télévision to, ali be dondikoo je la a bala. Dondikoo miŋ ali ye a je a bala, trouser lemu. Ɲiŋ trouser, wo le be West Coast bee bala. Dondikoo miŋ be a bala aniŋ kurutoo, wo le be West Coast bee bala. Aniŋ ali ye dondikoo kooma jiibee, ali be a je la safereŋo bala, West Coast. Ɲiŋ West Coast miŋ be safereŋo bala, aniŋ dondikoo, Brikama Area Council le ɲiŋ taa ye a fund. Wo le naa niŋ ali ye a jiibee, ali be Brikama Area Council la lokoo le je la a bala. Dondikoo be Adama Barrow bala kunuŋ, aniŋ miŋ be West Coast diŋolu bala, kabiriŋ i la vesoo, i la samatoolu, i la kurutoolu. M be wolu bee le fo la ali ye, kabiriŋ i la trouser miŋ i ye a duŋ, puru i ye ɲiiɲaa, Gambia bee le be West Coast fo kaŋ. Ko West Coast, yes, tooɲaa, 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 this time daal, if they come out with vest. I la dress dammaa dammaa, dress code dammaa dammaa is excellent. Anduŋ Area Council la badge le be a bala, i la badge le lokoo, because Area Council le ye a sponsor. Adama Barrow be funti la jaŋ ne kotenke a ko ate le ye a sponsor, because a ka wo le ke. A ye wo dondikoo miŋ duŋ, a bota Area Council. Bari a ye a muta le ko a bota West Coast le, wo le naa ate ye wo West Coast dondikoo duŋ. Adama ye a faŋ ke le ko a bota West Coast le, bari a la koridaa be West Coast le, wo le naa West Coast le dondikoo duŋ. Bari n si a fo ali ye ko, Brikama Area Council le ye a bee fund. It was funded by the Brikama Area Council. N lafita moolu ye wo loŋ, because niŋ wo nte, a be funti la le kotenke, a ko moolu ye nte le ŋa ɲiŋ ke, a tara a maŋ a ke. Area Councilolu, Bensouda niŋ a la moolu, i ɲanta ka miŋ ke KMC, i be a ke kaŋ ne. Banku diŋolu la naamoo miŋ ka duŋ Bensouda bulu, Bensouda be wo ke kaŋ ne. Bensouda fele ka naa Independence Stadium o loo, mini stadium o loo Latrikunda. A ka naa a loo Latrikunda. I la fiiloo miŋ bi jee, Bensouda be a ke la paakoo le ti, paakoo. A ka naa paakoo le loo, 100 million Gambian dalasi. Million 100. A ka naa wo le dundi jee ka mini stadium o loo, ka paakoo dadaa a ye correct. A ka naa wo le loo LK. Aniŋ Africell le agreement o sign puru ka ɲiŋ dulaa loo, 100 million Gambian dalasi. A ka naa wo le dundi jee. Adama Barrow be miŋ ne la, miŋ ka billioŋolu collect. Adama Barrow miŋ ka billioŋolu taa n na doobaalu koto. Adama be muŋ ne la bankoo kaŋ, ali a fo n ɲe. Adama ɲanta miŋ ke la KMC, wo le ɲanta siyaa la, Bensouda ɲanta miŋ ke la jee. Adama ɲanta miŋ ke la Banjul, wo le ɲanta siyaa la, Rohey Malick Lowe ɲanta miŋ ke la jee. Adama ɲanta miŋ ke la West Coast, wo le ɲanta siyaa la, Sheriffo Sonko niŋ Area Council ɲanta miŋ ke la jee. Bari ali a jiibee, Area Council be miŋ na West Coast, domandiŋo miŋ fo ye a soto i be a ke kaŋ ne, wo domandiŋo. Mansakundaa maŋ butuutoo ke West Coast. Hani feŋ i maŋ a ke jee. Anduŋ i ka billioŋolu le bondi West Coast, billioŋo. Region jelu le be Gambia kono? Region jelu le be Gambia kono? Niŋ GRA ke ka 13 billion 800 million ne collect, a laata le teema. Woto billioŋo ka bo West Coast le, billioŋo ka bo KMC, billioŋo ka bo Banjul. Because ɲinnu le mu dulaa ti miŋ ye a loŋ ko they are profitable. Very productive item le bi jee. And they are very profitable because miŋ ne mu material minnu bi jee, i be high class material le mu. Company baalu le bi jee, bitiki baalu le bi jee. Bankoo la department la office le bee be ɲiŋ dulaalu le to. Banjul niŋ Serekunda niŋ Brikama. Anduŋ itelu le fanaŋ warata. So, niŋ i ye a jiibee, ɲiŋ billioŋolu bee ka bo wo le to. Miŋ be bo la ɲiŋ region doolu to, wo be ke la millioŋolu le ti. Bari billioŋolu bee ka bo ɲiŋ region saboo le to. Saayiŋ Adama ye muŋ ne ke Brikama Area Council, a ye muŋ ne ke KMC, a ye muŋ ne ke BCC? Ali a fo n ɲe, niŋ a tara nuŋ ko GRA ka 13 billion 800 million collect. So ɲiŋ ne be keeriŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ ne be keeriŋ. I na ID kaatoo niŋ register niŋ feŋkoolu to. 2.8 billion. 2.8 million. 200,800,000. Wo le bi jee, 200,800,000. Yes, yes, 200 million. A maŋ ke 2 million ti. 200,800,000. 200,800,000. I ka wo le taa ɲiŋ ID kaatoo niŋ passeport niŋ feŋkoolu. Wo le ka soto wo to. Wo niŋ GRA ka miŋ collect 13 billion 800 million maŋ kiliŋ yaa. So, saayiŋ Adama be muŋ ne la bankoo kaŋ? Banku diŋolu, ɲiŋ ne be keeriŋ, Adama be muŋ ne la? Niŋ Adama Barrow ko, itolu le support dii puru ɲiŋ kodoo ye naa, maybe so faŋo dasal, because ɲiŋ kodoo maŋ joo Adama Barrow waatoo. Ɲiŋ kodoo maŋ duŋ Adama la mansakundaa bulu. A dunta Yaya Jammeh la mansakundaa. A maŋ duŋ Adama la mansakundaa de. Niŋ Adama Barrow ko, dookuwo miŋ bee be keeriŋ Area Council, walla ɲiŋ official minnu be ke kaŋ Area Council, a kodoo dunta niŋ central government le la. Itolu le ye World Bank urge, ka a tandi i la ko, sorry, GAMWORKS urge, itolu le ko GAMWORKS ye ko, saayiŋ ɲiŋ n lafita ali ye ɲiŋ dookuwo ke n ye. Because kodoo le naata, a be n bulu jaŋ ne. World Bank ye kodoo le dii n na, a be n bulu, n lafita ka Area Council la officeolu loo. Saayiŋ GAMWORKS ye maakoyi baŋ, atolu ye a loo n ye, i niŋ i si sii, i niŋ i si kacaa. I ye a loŋ niŋ Adama Barrow ye a fo wo ɲaama, n be wo understand na le. Because ite bankoo maakoyi la, i maŋ wo naafuloo ye duŋ, wo naafuloo ye duŋ niŋ mansakundaa la, a be duŋ na niŋ mansakundaa la. Komi Adama la mansakundaa la wicked-ta doroŋ, i jawuyaata ka tapaleeyaa ke. Wo le naa biriŋ tubaaboolu lafita disaster maakoyi la. Moolu minnu ye a loŋ ko i la buŋolu boyita samaa kono, minnu la koridaalu tiɲaata samaa kono. Biriŋ i lafita i maakoyi le, Red Cross le marandi kodoo la. Because i maŋ laa Adama Barrow la mansakundaa la koteke. I ye Adama Barrow la mansakundaa bali kodoo la, i ye a dii Red Cross la. I be a monitor kaŋ pour wolu ye kodoo taa, i ye a disbursement ke a la. Minnu la buŋolu boyita, minnu la koridaalu tiɲaata samaa kono. Bari a la fo ɲiŋ central government ye kodoo miŋ bondi bankoo la rankeesoo kono, ka moolu maakoyi minnu ye a loŋ ko disaster ye i maa samaa kono, a maŋ soto. Adama Barrow ye nte jaŋ ne fo a pareeta. Bari moolu la buŋolu minnu boyita, moolu la koridaalu minnu kasaarata, mansakundaa maŋ kodi bondi mansakundaa rankeesoo kono, niŋ a mu doodal la kodoo, ka taa ka wo dii moolu la minnu la buŋolu boyita. Bari tubaaboolu ye i maakoyi le, i ye itolu bali kodoo la, i ye a dii Red Cross la. Because i maŋ laa i la. Niŋ i ye kodoo dii i la, i be a bee tiɲaa la, i te a dundi la, i te a dundi la daameŋ. So Adama la mansakundaa le be wo ɲaama. Niŋ i ye kodoo dii i la, i be a bee ke la i la jiboo le kono. I buka bankoo dookuu, i ka bankoo diŋolu tapaleeyaa le, ka nakari le. Wo le naa tubaaboolu maŋ laa i la. Wo le naa, no, a balafaa warata baake. Bari saayiŋ ɲiŋ mu maloo le ti. Mansakundaa niŋ autonomy institutionolu be ɲoo saba la. Ite le ye ɲiŋ ke hani i maŋ a ke. Atelu faŋo la miiraloo to, jamaa le be looriŋ tooɲaa kaŋ. Niŋ ko m be, niŋ n lafita kuwo justify la. Mansakundaa dookuulaalu, ntolu bee ŋa a loŋ ne ko Area Councilolu be mansakundaa le kono. Bari niŋ kuu keta Area Council, mansakaa ate le ye a ke, Area Councilolu ko a maŋ a ke, jamaa le be looriŋ tooɲaa kaŋ. Mansakundaa justify. Mansakundaa ye naa biloo samba naŋ miŋ ye a loŋ ko, i ye a biloo samba député buŋo to. Députélu ye a endorse ko, ɲiŋ kodi nankamoo, million nankamoo le ɲanta taa la Area Council, ka i la officeolu loo. Wo le mu mansakundaa la justification ti. Mansakundaa niŋ a lafita seedeyaaroo bondi la, ka seedeyaari kaŋo landi, ka soŋ ko ɲiŋ ne mu n na seedoo ti. Ntolu le ŋa ɲiŋ ke, députélu ye a endorse, ko n ɲanta Area Councilolu loo la le, i la officeolu. Bari ŋa 31 million le ke jee, walla ŋa 550,000 dollars le ke jee. Wo ɲanta endorse la le by the National Assembly. Saayiŋ i ye wo bondi i ye a landi baŋ? Wo le mu mansakundaa la seedoo ti. Niŋ mansakundaa maŋ wo bondi, woto n ka miŋ fo, wo le be keriŋ ko, World Bank le ye ɲiŋ sponsor, ka Area Councilolu maakoyi, ka i la officeolu loo. Because mansakundaa te kodoo bondi la mansa la rankeesoo kono. Ka ɲiŋ kodi baalu miŋ bee ka a fo, 31 million, 31 million, walla 550,000, ka taa ka a landi. Ŋa naa a je ko, wo maŋ taa niŋ député buŋo la. Wo te ke la noo. Saayiŋ wo le mu itolu seedoo ti. Saayiŋ i ye i la seedoo bondi. Bari maloo, n ko ali ye maloo le mu. I ye ɲiŋ je mansakundaa wo mansakundaa la, a maŋ loo a loo dulaa to. I ye ɲiŋ je mansakundaa wo mansakundaa la, a ɲanta miŋ ke la, a maŋ wo le ke. I ye ɲiŋ je mansakundaa wo mansakundaa la, banku diŋolu jututa a la le. My dear friend, ɲiŋ mu maloo le ti. Mansakundaa niŋ autonomy institutionolu be ɲoo saba la dookuwo la. Dookuwo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa maŋ a ke, mansakundaa ko ate le ye a ke, autonomy institutionolu ko mansakundaa maŋ a ke. Mansakundaa ko ate le ye a fund, autonomy institutionolu ko mansakundaa maŋ a fund. Ɲiŋ mu maloo le ti. Ɲiŋ is a big disgrace because muŋ ne naa a be ke la, woto mansakundaa le maŋ loo a loo dulaa to. Autonomy institutionolu nte de. Autonomy institutionolu be mansakundaa le koto. Mansakundaa le ka i oversee, ate le ka i supersede fanaŋ, ate le ka i control, i la kuu, i la feŋ doolu. Miŋ na wolu be a fo la mansa ye ko i maŋ ɲiŋ ke, mansa ko ate le ye a ke. Woto wolu be miŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti, because wolu be mansa le koto. Miŋ na i ka mansa soosoo, n lafita ŋa ɲiŋ dulaa fuloo fanaŋ bee jiibee. Saayiŋ nte be mansa le koto. Nte la branchoo mu autonomy institution ti, m be n faŋo le niŋ n na local government act lom. Bari m be mansakundaa le koto. Mansakundaa le ka n supersede. N na feŋ jamaa bi jee n ka a samba central government le, itelu le ka a taa, i ka naa soŋ a la, a ka naa ke. Saayiŋ miŋ na niŋ i be ɲoo saba la, ite le ye ɲiŋ ke hani i maŋ a ke. Woto i maŋ a ke, wo le naa, wolu be a fo kaŋ ko ite maŋ ɲiŋ ke Adama Barrow, niŋ i ye a ke i be a fo la ite le ye a ke. I ɲanta ka i banku, i maakoyi miŋ to, ka i sembentuyaa miŋ to, wo le mu ka contributionoo dii i la, miŋ mu subvention 25%, i buka wo faŋo dii i la. I loota i buka a dii i la. Ite buka Area Council maakoyi jaŋ. Mansakundaa ti jaŋ, mansakundaa buka Area Council maakoyi jaŋ. Area Council faŋolu be struggle kaŋ. Niŋ i ye dookuwo ke i la dulaa to, tubaaboolu ye i sadaa kodoo la, itolu ye i la counterpart contribution ke jee, moolu la naamoo ye domandiŋo miŋ soto, i ye wo taa i ye a lafaa jee, pour niŋ moo be i maakoyi la, i fanaŋ si i koolii, i ye wo koolii la kodoo le lafaa jee. Adama Barrow ko ate le ye a loo, a lafita moolu jutundi la Rohima Kilo niŋ Bensouda la, pour ka a je ko wolu maŋ tara dookuu la, ate le be dookuu la wo tundoo to. Adama ye ɲiŋ ke wo le kamma. Bari n lafita miŋ tandi la Adama Barrow la. Moolu niŋ i neŋolu le mu, moolu niŋ i la londoo le mu, moolu fahamuta le, moolu be ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Adama Barrow maŋ ofisi loo ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, area councilolu to. Ŋa taa muruŋ koteke, i ye musoolu sokodoo la jaŋ ne. Musoolu ye sokodoo la jaŋ, i ko women's empowerment, European Union. Kodoo dunta niŋ mansakundaalu la, mansakundaa. I ye musoolu kumandi governor officeolu to. I ko ali ye ko ali taa banku bukoolu yele. Saayiŋ niŋ ali donto wuli 100 la, ali be siidulaa 80 le joo la, ali ye siidulaa 20 tu jee. I ye wo le fo musoolu ye, musoolu taata banki bukoolu yele. Hani bii musoolu maŋ dalasoo soto mansakundaa bulu. Hani bii musoolu maŋ dalasoo soto noo mansakundaa bulu. Anduŋ musoolu la kodoo le wo ti free, i ye a dii i la wo le kamma. Kodoo dunta Adama Barrow la mansakundaa bulu, i ye a bee domo. I ye musoolu bala le, i ye kuntuŋ kuntuŋ dise bataata. So niŋ ɲiŋ kodoo dunta Adama Barrow bulu pour office loo area council to, a te loo la, mansakundaa be a bee domo la le. Senelaalu la kodoo. Senelaalu la kodoo miŋ diita i la free ɲinaŋ, 40 million dollar kodoo, million 40. Niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo la, a bi taa 2.1 billion. Wo le mu billion 2 aniŋ talante. Billion 2 aniŋ talante. 2.1 billion Gambian dalasi. A ɲanta kaaɲaŋ na wo le fee. Dollar kodoo million 40. I ko Senelaalu ye a dii i la free. Hani bii Adama maŋ dalasoo dii Senelaalu la, a niŋ a la mansakundaa. A naata jambandoo samba, a ka a saŋ Senelaalu yaa wuli fula. Jambandi bootoo. Wo la kodoo be i bulu free, i ye a dii i la free. Pour i ye a taa free. Adama Barrow balanta kodoo fee, a niŋ a la mansakundaa. Niŋ wo ka a fo moolu ye, ŋa ɲiŋ ne ke. Moolu ɲaa be ɲiŋ bee la. Sariŋ kodoo miŋ naata 80 million. A taata kaaɲaŋ Gambia kodoo billion 5 le fee aniŋ talante, billion 5, 5.4 billion, a kaaɲanta wo le fee. Sariŋ kodoo miŋ naata pour Senelaalu free, i ye Senelaalu bari i la ɲantoo la. Senelaalu kodoo miŋ tubaaboolu ka a dii i la free, i ye i bala a la, i ka a bula i la jiboo kono. I ka a fo moolu ye nte le ŋa ɲiŋ ke. Adama be miŋ ne ke la noo saayiŋ, moolu la kodoo ka naa free, mansakundaa la kodoo nte. Bankoo diŋolu la naamoo nte. Tubaaboolu le ka i soo a la free, i ka a kodoo muta, i ka a bula i la jiboo kono. Ali a fo n ye Senelaa wo Senelaa ye ɲiŋ kodoo soto, ali n call. Ali a fo n ye ko Dabo nte ŋa ɲiŋ kodoo soto le. Ɲiŋ wuli million 40 miŋ naata doolaaroo, niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo la billion 2, Senelaa wo Senelaa ye a soto, ali n call, ali a fo n ye nte ŋa ɲiŋ kodoo soto le. Moo te jee miŋ ye a soto. Nte le taata workshop la, niŋ agri director, aniŋ authorities minnu marata ɲiŋ kodoo la, pour ka kodoo ɲiŋ taa ka a disburse. So a maŋ soto. Adama Barrow, a la mansakundaa, moolu te laa a la noo la, a maŋ ke lanna mansakundaa ti. Because mansakundaa miŋ ka loo, a ka loo tooɲaa le kaŋ. Mansakundaa ɲanta loo la tiliŋo le kaŋ. Wo le ne ko transparency, accountability and transparency. I ye konti booroo ke, konti booroo miŋ niŋ tooɲaa niŋ tiliŋo taata, anduŋ a ye laŋ kenema. Accountability and transparency. Mansakundaa ko, free gift miŋ ka naa, donoo miŋ ka naa, sadaalu minnu ka naa, pour ka banku diŋolu maakoyi, a ɲanta duŋ na niŋ central government le la, because doolu ka a ke wo le ɲaama. Doolu faŋo le ka naa i mara i la kodoo la. Komi Henrietta be dookuwo la jaŋ ɲaameŋ. Henrietta le faŋo marata a la free gift la. Holland Foundation, Henrietta le marata a la, aniŋ a la moolu. Itolu le ka schoololu loo. Bari wo schoololu miri bii ka a loŋ, ŋa miŋ ne moyi Adama Barrow la, NPP nkoolu. Mansakundaa Sanlere, ŋa miŋ ne moyi Adama Barrow la platform to. A maŋ a fo a be classroomolu le loo kaŋ. Anduŋ m bee ŋa a loŋ ko Adama Barrow maŋ tara classroomolu loo kaŋ Sangare. M bee ŋa a loŋ ko mansakundaa maŋ tara classroomolu loo kaŋ. M bee ŋa wo loŋ ne, bari Adama Barrow ko ate le be classroomolu loo kaŋ. A ka classroomoo loo miŋ? So niŋ i ka a fo moolu ye ko, ite le area council la officeolu loo, area council keemaa loo, i be jamaa le taa tooɲaandi la, saayiŋ Sangare ɲiŋ dulaa fuloo jiibee. Niŋ ite ko atolu le ye ɲiŋ loo, anduŋ atolu ko ali ka schoololu loo le. Moolu bee ye a loŋ ko ali buka schoololu loo. Henrietta niŋ a la foundation le be wo schoololu loo kaŋ. All right, moo bee ye a loŋ ko kuma kansaŋo le wo ti. I ye naa muruŋ koteke area councilolu ko, ali maŋ i la officeolu loo. Atolu ko atolu ye contributionolu ke jee. Wo de i be jamaa le taa tooɲaandi la. Because ntolu ŋa a loŋ ne ko, Adama Barrow te ɲiŋ kodoo joo la. Adama maŋ naa, a maŋ wo kodoo hand over. Adama ka lafi moolu ka a dii, ali ye n je moolu maatu. Adama te ɲiŋ kodoo joo la, a maŋ naa ɲiŋ beroo laa. Adama dalita a lafita bere laa la baake. Ka taama ka red carpetoo kaŋ, aniŋ ka beroo laa, wo mu Adama Barrow la miiroo dammaa le ti. Adama ka banku diŋolu neenee bere laa dammaa le la, a buka dookuu ke. Anduŋ niŋ Adama Barrow ɲiŋ kodoo dunta mansakundaa le bulu, ɲiŋ buildingolu te baŋ na saayiŋ. Niŋ i ye ɲiŋ kodoo dii mansakundaa le la, pour niŋ officeolu loo area councilolu to, ɲiŋ buildingolu te baŋ na saayiŋ. Adama be beroo laa la, i ye a jokosi, i ye a fili jee. Sila jelu le beroo laata jaŋ? Sila jelu le beroo laata jaŋ, miŋ kodoo diita mansakundaa la, i maŋ a baŋ noo? Chineseolu ye siloo miŋ dookuu Basse, a kodoo maŋ dii mansakundaa la. Chineseolu faŋolu marata i la kodoo la, i naata i la siloo dookuu fo i ye a baŋ. Ali ka projectoo miŋ bee je ka baŋ jaŋ. Ɲiŋ siloo, ɲiŋ saloo miŋ loota Wuli. Mansakundaa i maŋ a kodoo duŋ i bulu de. Minnu ye a sponsor, kodoo be i faŋo le bulu. A be koyi ko ɲiŋ birijoo miŋ loota, Farafeɲe birijoo. Farafeɲe birijoo kodoo maŋ dii mansakundaa la de. A maŋ ke kodoo duŋ mansakundaa la bulu de. No. Farafeɲe birijoo, authorities minnu marata a la, ECOWAS, wolu le marata i la kodoo la, wolu le ye birijoo bee dookuu fo i ye a baŋ. I maŋ kodoo ti ka i ye a jorosi maa dii mansakundaa la. A maŋ ke. So ɲiŋ buildingolu minnu loota i la kansuloolu to, i maŋ a kodoo duŋ mansakundaa bulu, niŋ i ye a duŋ jee Adama Barrow buloo kono, ɲiŋ te loo la. Ali taa Jambur Siloo jiibee. I ko kari 6. I ko kari 6 le i be a baŋ na. Jambur Siloo be sanji jelu? Jambur Siloo be sanji jelu? Banku diŋolu, ŋa kuniŋ nuŋ. Banku diŋolu, ŋa ɲaa yele. Mansakundaa le be n bulu miŋ ye a loŋ ko, a ye a bee ke moo neenee dammaa le ti. I buka loo tooɲaa kaŋ, i buka tooɲaa fo n ɲe. I ka kuma santo kumoo le fo n ɲe, miŋ be keeriŋ i te a ke la. Ɲiŋ mu maloo le ti. This is a disgrace. Mansakundaa la lonkoo miŋ doroŋ ka area council subvent, wala ka subvention dii i la, wala 25% ti. Area council te Gambia kono mansakundaa be ka 25% dii miŋ na, a te jee. Wo le mu itolu la lonkaŋo ti, wo le mu itolu la responsibility ti. Itolu miŋ ye i la responsibility taa, ka 25% dii area council la puru i ye dookuwo ke a la. Aduŋ diyaa kuwo ɲanta ke la le. Komi ŋa a fo ali ye kunuŋ, 13 billion 800 million. Saayiŋ 2023, GRA ka i bo wo le dundi la. Adama Barrow ka naa ka a fo ko GRA ko moolu buka naamoo joo, ate maŋ taa kuraŋo niŋ jiyo dii la moo la. Anduŋ wo naamoo ka bo moolu le koto. Wo naamoo ka bo KMC le, wo naamoo ka bo BCC le, wo naamoo ka bo West Coast le, wo naamoo ka bo CRR le, a ka bo ARR le, a ka bo URR. Banku diŋolu le ka ɲiŋ naamoo bee doo, mansakundaa ka ɲiŋ naamoo bee taa banku diŋolu le bulu. Ko area council ka naamoo taa moolu bulu ɲaameŋ. Saayiŋ niŋ Adama Barrow ye n na naamoo taa, i ka biliyoŋolu le fo jee. Area council buka wo soto jaŋ. Adama Barrow ka n na kodoo dundi muntoo le? Ate ye muntoo le dookuu BCC? A ye miŋ ne dookuu BCC, a ye miŋ ne dookuu KMC, a ye miŋ ne dookuu West Coast. I ye a loŋ, n lafita miŋ na, niŋ n be Adama support la, saayiŋ ŋa ɲiŋ dulaa taa ŋa a justify. GRA ka naamoo miŋ taa moolu bulu, niŋ ntolu ka bitikoo charge, walla compagnie charge 50,000 le la, GRA ka wo compagnie charge 200,000 le la. I ka miŋ soto, area council buka a soto. Saayiŋ itolu ye miŋ ne dookuu KMC, NPP nkoolu, ali a tandi n na baŋ. I ye miŋ ne dookuu West Coast Region, NPP nkoolu minnu ka Adama support, aniŋ mansakundaa, Sankare miŋ be diyaamu kaŋ ko, itolu ye kodoo le dundi ɲiŋ dulaa. Sankare miŋ ko itolu ye kodoo le ke jee, Sankare maŋ ɲiŋ kodoo joo waatoo kalamuta. Biriŋ ɲiŋ kodoo be joo la, Sankare maŋ tara mansakundaa kono, Adama Barrow la mansakundaa maŋ naa. Biriŋ ɲiŋ kodoo be joo la, Adama Barrow la mansakundaa maŋ naa. Saayiŋ Sankare ye kodoo ke jee ɲaadii? Ali Sankare ɲininkaa, kodoo ke jee ɲaadii? Bari Sankare, ali la mansakundaa ka naamoo miŋ taa West Coast bulu, atolu ye miŋ ne loo West Coast, ali ye miŋ ne ke West Coast, feŋ kiliŋ tandi n na jee. Anduŋ ali ka biliyoŋolu le bondi West Coast. Ali maŋ feŋ ke jee. Ali taa wo le ke jee, ali ka naamoo miŋ taa, ali wo le ke jee. I si a je ŋa a loŋ ko mansakundaa la responsibility taa le be dookuwo ke kaŋ ne. Ali maŋ feŋ ke jee, ali ɲanta contribution miŋ ke la area councilolu to, wo le mu 25% ti, ali buka wo fanaŋ dii area councilolu la. I ka taa loo, i ka a fo banku diŋolu ye ko mansakundaa ye wo le ɲiŋ, ali ye miŋ sponsor, ali maŋ feŋ sponsor jaŋ. I ye a loŋ niŋ i ko i ye achievement o je le. Achievement o niŋ responsibility le ka taa ɲoo la. If you achieve something, you must take full-time responsibility for the sustainability of that, you know, that achievement. Like, i lafita diŋo la. I maŋ diŋo soto, i lafita diŋo la. Bari i be dinkuwo kumboo kaŋ. Saayiŋ niŋ i naata diŋo soto, i ko wo dindiŋo ka kumboo baa ke le suutoo, wo ye ite batandi le. Fo i ka a fo moo le ye n batandi la kumboo baa ke le suutoo, i ye i ɲaa kaasi a la. Then, woto i maŋ ɲaŋ na daaniroo ke la puru i ye diŋo soto. Because niŋ i ye diŋo soto, i ɲanta loo la dindiŋo la ye le, i ye a la responsibility taa. Muŋ ne mu dindiŋo la ɲantoo ti? Wo responsibility miŋ i ɲanta a taa la, niŋ i laata wo la, then i maŋ ɲaŋ na suula la achievement o la. Duniyaa ka taa teŋ ne. Achievement go through the responsibility. So, Adama Barrow, i suulata feŋ ne la ŋa a dii i la. Wo a la responsibility i maŋ a taa, because i maŋ a taa ɲaadii, bankoo diŋolu maŋ suula miŋ na, ite ka taama niŋ wo le la. Bankoo diŋolu suulata miŋ na, i ka wo tu jee le. Ɲiŋ building-o, ɲiŋ maŋ soto Adama Barrow waatoo, n be a seyinkaŋ na le n ko, ɲiŋ office-olu minnu loota area council-olu to, Yaya Jammeh la maraloo kono le a naata. Biriŋ a naata, fo i ye contract-o bee dii GAMWORKS la fo ka baŋ. Wo koolaa, n naata duŋ election-o kono, ɲinnu ye i la kodoo seize. Biriŋ n dunta election-o kono, election-o banta, Yaya naata boyi, area council la chairman-olu naata signature ke i niŋ contract man-olu. A tara, ntolu maŋ kodi joo faŋo bee kalamuta de. Area council maŋ ɲiŋ kodoo joo waatoo faŋo bee kalamuta, because a tara ntolu ti jee. A tara ntolu ti jee de. Bari biriŋ ntolu naata, ntolu le ŋa signature ke niŋ contract man-o, puru a ye dookuwo ke. Contract man-o miŋ ye a loŋ ko, i ye a dii puru ka Brikama Area Council la office-o loo. Aniŋ minnu ka Bensouda taa loo, aniŋ BCC, aniŋ Basse dulaalu to. Chairman-olu le niŋ i ye signature ke, wolu le niŋ i ye contract-o sign, puru i ye dookuwo commencer. Bari, ntolu ŋa n na counterpart contribution-o le ke jee. Niŋ i ye a jiibee, Sankara ka diyaamu 31 million ne la, a be million fo la, a be 550,000, you know, US dollar fo la. N ka a le ko ɲiŋ dookuwo Brikama Area Council, niŋ n maŋ ɲina, is 29 million dollars, a maŋ 31 sii. 29 million Gambian dalasi. Ntolu ŋa n na counterpart contribution o ke jee le. Is it 10% or 8%? A maŋ siyaa de. 10% or 8%. Brikama Area Council la contribution o. 10% or 8%. Because free gift le, donor lom. I ye a loŋ, n ɲanta miŋ understand na. Brikama Area Council, council te Gambia kono, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ka miŋ ye a loŋ ko i ka subvent, wo lem ka subvention o dii i la. Every contract o naata mansakundaa, every development project, mansakundaa ɲanta 25% dii la Brikama Area Council la. Mansakundaa la loo kaŋ mu miŋ ti, wo lem ka, ŋa a moyi Sangare le la ko Gambia government ye 550,000 US dollars le taa ka contribute ɲiŋ building olu to, i ye miŋ loo Area Council olu to. Nte maŋ a loŋ Sangare, i la kuwo ka n jaakali baake le, because moo miŋ ye a loŋ ko, niŋ ite be diyaamu la bankudiŋolu ye, bankudiŋolu ye i ke palaasoo to, i ka i joo, i ye i ke jee tooɲaa le kamma, i ye i ke jee tiliŋo niŋ tooɲaa le kaŋ. Bari niŋ ite be diyaamu la wolu ye, i ka faniyaa fo i ye, i buka tooɲaa fo i ye, a jaakaloo warata n fee baake. Sangare ɲiŋ kodoo miŋ a ka a fo ko i ye a ke jee, a taata le fo labaŋo la n ka 31 million wolu bee moyi a la. Saayiŋ ali ye wo kodoo miŋ ye a ke jee, ali ye a joo jamaa le yaa? Because Area Council olu maŋ ɲiŋ kalamuta. Fo ɲiŋ building olu niŋ i be loo la Area Council olu to, anduŋ mansakundaa le ɲanta a fund la. A ɲanta bo la mansalaaraŋ keesoolu kono. Fo dipiteelu maŋ ɲaŋ na sii la ka wo kodoo taa ka a endorse baŋ? Biiroo ɲanta taa la dipitee buŋo to, dipiteelu ye soŋ ko mansakundaa lafita building olu, office olu le loo la Area Council olu to. Bari ɲiŋ budget o, niŋ wo le naata, ɲiŋ budget line o, fo n be soŋ na le, fo n be balaŋ na le. Jamaa le nene ye a moyi Adama Barrow la mansakundaa kono. I taata sii dipitee buŋo to ko, office olu minnu be loo kaŋ Area Council, mansakundaa le ɲanta a fund na, i be wo kodoo le discuss kaŋ. A maŋ soto. A maŋ soto. Jamaa le mansakundaa moolu je taata i be ɲiŋ office o beroo laa kaŋ? Jamaa le mansakundaa je a be ɲiŋ kodoo joo kaŋ GAMWORKS pour i ye naa ɲiŋ building olu loo? A maŋ soto. Sangare, i ka taa loo platform o to, i ka diyaamu, i ka kuwolu taa ka i tembendi. Sangare, ali la kuwo maloo warata baake. I ye a loŋ niŋ i ye a je, komi fo ŋa diyaamu, ŋa n la kumoo soosoo, moolu ye a loŋ ko ali ye miŋ fo a maŋ ke tooɲaa ti. Bari bankudiŋolu ye a loŋ ne ko ɲiŋ mansakundaa buka loo tooɲaa kaŋ. Bankudiŋolu maŋ laa Adama la mansakundaa la koteke. Because atolu ka miŋ fo a buka soto. Sangare, ali be miŋ fo kaŋ a buka soto. Ntolu taata le fo labaŋo maŋ laa atolu la. Anduŋ ali maŋ ke lanna mansakundaa ti. Because ali be diyaamoo miŋ be ke kaŋ, ali la toodiyaa niŋ ali la jiboo, atolu be wo le noo kaŋ. Bari atolu la toodiyaa niŋ ali la jiboo, ka n na naafuloo ke ali la jiboo kono. Niŋ i lafita i ye wo soto, bankoo ye i bula miŋ na i ka wo le ke, wo le mu bankoo ye i bula dookuwolu la, i ka wo dookuwo le ke, bankoo diŋolu suulata miŋ na i ye a ke, bankoo diŋolu la dahaa ye loo a kaŋ, bankoo diŋolu la baluwo ye sooneyaa, bankoo diŋolu la employment o soto, musoolu ye maakoyiroo soto, musoolu ye employment o soto. I si a je bankoo diŋolu, atolu ye toodiyaa soto kaatu ŋa ali bula dookuwo miŋ na, ali be wo le ke kaŋ. Bari niŋ i ye i bula service o la, i maŋ tara wo service o ke kaŋ. I be service o tamba kaŋ niŋ tapaleyaa la. I be n na naafuloo suuɲaa la. I ko ŋa lela diyaakuyaa. Feŋ wo feŋ funtita, atolu maŋ tara a ke kaŋ, ali ka wo ke ali taa le ke. Fo i ye faniyaa fo. Fo i ye faniyaa fo, Sangare. A kuwo maloo warata baake. Bari bankudiŋolu maŋ laa ali la de. Ali be lanna kuwo le ke la. Ntolu ŋa atolu offer service le la. Niŋ ŋa ali offer service la, ali ɲanta wo service, ali ɲanta deliver la le. Saayiŋ i maŋ tara kuu ke kaŋ, ali ko diyaakuyaa ŋa laa ali la. Ali niŋ wo bataa, ŋa a je Gambia mansakundaa la ka dookuwo feefee. Nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke. Bankudiŋolu be siiriŋ ɲaa bala, minnu ye ali bula dookuwo la. Wolu suulata miŋ na, wolu ɲaa be wo la le. Wolu maŋ suula miŋ na, wolu ɲaa be wo la le. Atolu be miŋ ke kaŋ, i ɲaa be a la le. Bari mansakundaa ka a faŋo forcer. Nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke, anduŋ i maŋ tara a ke kaŋ, anduŋ kodoo bi jee le.